كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха сан ваша, Къуръан кхоьллина ду алар куфр дар догӀуш хезнера-кх суна, цунах лаций дийца. Кхоьллина ду аьлча иза нислой, или доссийна ду аьлча кхетаве со, тӀаккха АллахӀ реза хуьлда, нагахь ца хууш и аьллахь, къа хир дуй суна, куфр дина хир дуй ас, делахь, хӀун дан деза ас, тоба дан дезий? Дуьххьара Къуръан кхоьллина ду алар куфр дуй аьлчи, Къуръан кхоьллина ду алар иза куфр ду. Имам Ахьмад кӀант Ӏабдуллас баха: سمعت أبي رحمه الله يقول, сан дас олуш хезира суна: من قال القرآن مخلوق فهو عندنا كافر. Къуръан кхоьллина ду аьлларг, иза вайна гергахь кафир ву иза, керста ву иза аьлла. لأن القرآن من علم الله, хӀунда аьлча Къуръан АллахӀан Ӏилманах ма ду, АллахӀан сифат, цхьа муьлхха а сифат кхоьллина ду аьлларг, иза керстанал ду. وفيه أسماء الله, эс Къуръан чохь АллахӀан цӀераш ма ю, масалан, АллахӀ, Ар-Рахьман, тӀаккха Ар-Рахьим, Ал-Ӏалим, Ал-Хьаким бохуш. ТӀаккха АллахӀан къамел кхоьллина ду аьлчи, ткъа АллахӀан цӀераш кхоьллина ву, АллахӀ кхоьллина ву боху маьӀна ма хуьлу иза аьлла. Цундела и керста ву баха цо. Иштта имам Ахьмадас аьлла: والجهمية أعداء الله. Жахмийташ уьш АллахӀан мостагӀий бу уьш. Муьлш бу и жахмийташ? الذين يزعمون, кхайкхам беш, утверждать деш берш, أن القرآن مخلوق, Къуръан кхоьллина ду бохуш, وأن الله لم يكلم موسى, АллахӀ Дала Мусаца къамел ца дина бохуш берш, وأن الله ليس بمتكلم, АллахӀ къамел деш вац бохуш берш, ولا يتكلم, къамел ца до цо бохуш берш, ولا ينطق, وكلاما كثيرا, иштта дуккха а къамелаш цара, эцу жахмийташа деш долу, хьахийра цо. Элира цул тӀаьхьа: أكره حكايته. ХӀинца цара мел дуьйцуш дерг дийца а ца дезаш йина баха имам Ахьмада цу жахмийташа. وهم كفار زنادقة. Уьш керста нах бу, уьш зиндикъаш бу уьш баха. Иштта дуккха а салафашкара даьхкина вай, царна такфир йина хилар, и Къуръан кхоьллина ду бохуш верг, иза кафир хилар, тӀаккха иза куфр хилар. Ӏабдуллахь бин Мубаракас баха иштта: من قال القرآن مخلوق فهو كافر. Къуръан кхоьллина ду аьлларг, иза кафир ма ву баха. Иштта аьлла Ӏабдуллахь бин Мубаракаса, аьлчи Ӏийса бохуш верг, цу Ӏабдуллахь бин Мубараки гӀуллакх дан хьадалча, цо баха: كان ابن المبارك يقول: الجهمية كفار. Ибн Мубаракас олура, жахмийташ уьш куффараш бу олий. Ткъа жахмийташ муьлш бу? Уьш Къуръан кхоьллина ду бохуш болу, Жахм бин Сафван бохуш, царна хьалха ваьлла хиллачунна тӀаьхьа бохуш берш. Цо аьлла долу дешнаш аьлларг ша волчух, и олу, жахмийташ олу царах. Церан убеждение хӀун хилла? АллахӀ Дала Къуръан кхоьллина ду бохуш хилла церан убеждение. Цундела и салафаши къамелаш инзаре дукха ду, цу хьокъехь имамаша даьхкина, иза керстанал хилар вай хӀинца дийца дуьйладелчи, вайна хан тоьар йолуш. Цул тӀаьхьа и билгал вайна даьлчи, и керстанал хилар, Къуръан кхоьллина ду алар. Ткъа дукхахболу нах эцу хӀуманна тӀе ца кхуьу, и Къуръан кхоьллина ду, и бохург хӀун ду. И кхетам боцучу стаго ша олург хӀун ду, я ша бохучунна кхин тӀекхиъна а воцуш цо и аьллехь, цунна такфир йийр яц. Ша и дош керстаналлин дош делахь а, амма эцу стаганна такфир йийр яц, хьо кафир ву эр дац цуьнга, нагахь санна цо ша дуьйцург хӀун ду а ца хууш, цуьнгара и даьллехь. Эцу иштта волчу стаганна дӀакхачор ду цкъа хьалха и бохуш дерг хӀун ду, цунах лууш дерг хӀун ду, вообще Къуръан кхоьллина ду бохуш дерг. Иза хӀунда аьлла наха и Къуръан кхоьллина ду? Иза, и куфр дуй билгалдаьлла вайна, и Къуръан кхоьллина ду алар, иза керстанал ду, иза ижмаӀ, единогласное мнение ю массо а Ӏелимийн, ахьлу сунна вал жамаӀа, цу тӀехь иза керстанал хилар. Амма и Къуръан кхоьллина ду хӀунда аьлла цехь, цу жахмийча, цу куффарша? Цара аьлла, АллахӀан сифат дарий, иза дӀадаккхархьама, АллахӀ къамел деш вац алархьама. Шайн убежденеш, шайн вон хилла убежденеш шайн тӀедоьгӀна, шайн хьекъал хьалха даьккхина, и шайн философи, греческий философи хьаэцна йолу, цунна царна АллахӀан къамелехь шайн эшна долу хьекъал царна шайн къамел тӀе ца эцаделча, шайн убежденеш Къуръанца совместить еш цара Къуръан чуьра дукха хӀуманаш инкарло йина цара. АллахӀан сифаташна, АллахӀан цӀерашна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел деш вац боху цара. Мусаца къамел ца дина боху цара. Къуръан АллахӀ Дала къамел дина, Джибрилна хаза а хезна, доссийна дац боху цара. То есть и АллахӀан сифат дӀадаьккхина цара. ХӀан, къамел деш вац АллахӀ. Мотт ца хууш волу стаг санна, масалан, цхьа а мотт ца хууш стаг муха хир вара, масалан, адамашна юкъахь мотт ца хууш волу стаг сакхте лоруш ву-кх. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ва лиллахӀил масалул аӀла, АллахӀан лакхара масал ду, лайса камислихӀи шай, АллахӀ тера цхьа а хӀума дац. Ткъа АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел деш вац аьлла, АллахӀан сакхте сифат делла цара. АллахӀ къамел деш хилар, цунна тоьлла долу сифат дӀа а даьккхина, АллахӀ къамел деш вац аьлла цара. ТӀаккха олучо эр ма дай, ткъа Къуръан АллахӀ Дала муха доссийна къамел деш ца хилча, Джибрилна хаза ца деза и Къуръан АллахӀера? Цундела эцунах бевдда Къуръан кхоьллина ду аьлла цара. Цул тӀаьхьа дуккха имамаш хьийзийна цара, имам Ахьмад, имамаш байина цара, чубоьхкина цара, кортош даьхна цара, дукха хӀума дина цара. Цундела вай Ӏелимнаха билгалдаьккхина иза. И Ӏакъидат, иза бидӀатчикаши, иза зиндикъаши Ӏакъидат хилар, и дош алар керстанал хилар, хӀунда аьлча Къуръан АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел дина ду. И кхоьллина ду бохуш дерг баьӀна хӀун ду? АллахӀан сифаташ кхоьллина ду бохург ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан сифаташ кхоьллина дац. АллахӀан сифаташ кхоьллина дац. АллахӀан сифаташ кхоьллина ду бохург, АллахӀ ша кхоьллина ву боху маьӀна хуьлу иза тӀаккха. Цундела Ӏелимнаха иза и дош алар керстанал ду аьлла. И дош олуш верг кафир ву аьлла. ТӀаккха и доссийна ду аьлча, нийса хир ду, и доссийна ду. АллахӀан къамел доссийна ду, АллахӀ ша къамел дина. ТӀаккха АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха хьеха а дина, Къуръан ша доссийна хилар. «Инна нахьну наззална зикра ва инна лахӀу лахьафизун». Оха доссийна хӀара хьехор, то есть зикр, Къуръан. Оха лардийр ду хӀара боху АллахӀ Дала. ТӀаккха дуккха, дуккха, дуккха ду аяташ, Къуръан АллахӀ Дала ша доссийна бохуш дерг. Доссийна аларх цхьа а хӀума дац, иза АллахӀ Дала бохуш дерг ду. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел дина. И Къуръан АллахӀан къамел ду, кхоьллина доцуш. КаламуллахӀи гӀайру махлукъ. ТӀаккха и ша дош алар куфр ду. ТӀаккха нагахь санна и хууш, ца хууш аьллехь, къа хир дуй суна, куфр дуй и? Ша и дош алар керстанал ду, куфр а ду, нагахь санна стаго ша бохуш дерг хӀун ду а хууш, ша дуьйцуш дерг хӀун ду а хууш цо аьллехь. Амма цо и дош аьлла, цунна и ша бохург хӀун ду, ша и бохучунна тӀекхиъна а воцуш, цо аьлла делахь, иштта стаганна сразу такфир йийр яц цунна. Цундела иштта волу стага цу хьалха кхетам объяснить йийр ду цунна иштта ала мегаш ца хилар. Цундела ахь аьлларг нийса дацахь, ахь аьлларг доккха гӀалат делахь а, амма хьоьгара хьуна таӀзар хуьлуш, хьуна Ӏазап хуьлуш хӀума дац, дохко ваьлла ахь тоба динчул тӀаьхьа, и хӀума хьуна девзинчул тӀаьхьа ахь кхин ца аьлчахьана. Цундела кхидӀа хӀун дан деза аьлча, кхидӀа и хьайгара цкъа а кхин алийта ца деза, тоба дан деза, кхин хьайгара цкъа а и дош далийта а ца деза. ТӀаккха иштта Ӏакъидат урокашка ладегӀа а деза шорта, ахьлу-сунна вал-джамаӀа йина йолу урокаш, тӀаккха ладегӀа а деза, яздина долу жайнаш, нохчийн маттахь я оьрсийн маттахь деша а деза. Эца хӀуманашах ларвала, эца хӀуманаш шегара ца дийлийта юханехьа. Валлаху таӀала аӀлам.